Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga orasyo amin papagayam, inte ibasa ti umuna at Timoteo, Kapitulo 6, versikulo 18. Ibagam nga agaramid da iti naimbag, abumaknang da kadagiti nasayaat nga aramid. Ama nagparabor da, ken si aayat da amangted kadagiti sabali. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Marisa, ayag dyan naglakwam itinatang idikalman. Aday di balay nanang, apay aya. Ingkaited ka ni tatang mo. Aping itid ko, kat pagbayad ko iji iskwelaan day jay. Nakadungpar ni manong mo iti kotse. Anya, ay, nabardak man siguron, iso ang nakadungpar. Wan ka nung nga road. Saan da ka nung nga itid dyan motor na, no saan na abayadan dyan kotse na dungpar na. Anya nga iti pagbayad ko iji iskwelaan. Anya, matan ni manong. Mapankan, agawid kan, tasyak pay laang tiagpuros itinatang. Agur-uray ni tatang mo ijay balay. Urnong day ta apagbayad ko iji iskwelaan. Usaran nyo lang ang apagbayad iji nadungpar ni manong. Sana makapagtrabaho ni manong mo, no awan ti motor na. Apay, awan urnong na apagbayad na. Jakman amuken kwa na. Siyak pa'y inaldaw nga grigrigat ama initan ijay bangkag tag sakripisyo para kenkwana. Iso kumamutan ati manggastos itinadungpar na. Naglastugan di akin ko iti kotse. Kung namlan asino. Saan kan ngagsao? Siyak lang aro din tinakisarita para ken ka. Tadi ka mat agtagtagar idi nagsasango tayo. Adda kayo nga rod ngagsaw. Agawit tan, nakabayad tamit tan. Tatang, naskan nga ipatarimaan di motor ko. Ket ipatarimaan mo ibagampay la kanyak. Awan kwartak. Pati dayta, gastusak pay. Tapno mom, kwarta ni ading mo Marisa ti imbayad ta iti kotse anadungpar mo. Naglaingan, tada kwarta na. Pagbayad na kumangarot ka no, ija iskwilaan da. Ag-eskwela aya. Saanan, adulamin. Agbangkaglangan. Ikanak diti kwarta. Patarimaan ko di motor ko. Unay kameten junior, dawatan matlaminan. Awan nga rod kwartak. Di sweldo mo ngay. Adan tupay utang ko di opisina mi. Alan tatang. Ikan na kun iti kwarta apag patarimaan ko iti motor ko. Apay ngay, aduduata mo ito namang mangan, bakit? Saan akayat ni Marisa ti mangan? Tapay ka no. Sakit at tinakam na. Tay nalam dyan urnungan na akwarta na. Kasapulan nga, Rod. Kasapulan na, mate. Ibagam kit day, nga isardeng na ti arapaap na nga giskwela. Naglawa mo't day tabangka gapag trabahuan na. Kakaiso na nga damat arapaap na mabaliwan ti biyag na. Short course laang mat ti kayat na nga adalo na. Uray pa'y short course. Gastos mo't laang day ta. Kat, tayjay nga rod artek nga anak mo ti kayat mo agastusan. Kaano lang ididimawat kang ka iti pinanghulog na iti motor na. Kasapulan na ti motor, tapno makastrek iti trabaho na. Katadamat gayam trabaho na. Di isuko mati nagbayad. Ita pati binulan apa naghulog na iti motor na. Sikat yung baybayad. Yung kaman kidiayaban ni Junior tamanganain. Sa uka asao abakbaketan. Junior, lukatan man da ito'y ridaw. Apay aya. Umay ka, tamang rabi ikan. Maturog ka man ay nasaan amangan. Sana ka mabisin. Umay kakit din. Agsakit ka no saan ka amangan. Diyak kayat timangan kunak lang arudan. Kayat mo ka de, tayalaan ka iti kanam di tasilid mo. Ay katuwa na. Mabit lang nga raod. Tayalaan ka iti kanam. Nangan ka din, Marisa. Wan tatang, agin innawa kun itinanganan. Saan pa'y katanangan ni manong mo? Kano nakitak mat anapan gimatang iti arak di ta kantina. Anya? Isong agkulkulong manen ijay silad na, taagin inom manen ngagmay maysa. Yalak iti kanen na. Narigat no maturog asaan anangan. Nagswerte mo't dun. Saan mo't amasakit? Ngam iyalaan nyo pa'y iti kanen na.
Da kayo kumaalakay ati pagserbyan na, takapigpigsaan na. Enrollment iti kurso akayat mong adalan, Marisa. Wen nga rod, awan mo tanji kwarta kapag bayad ko. Kunak man no ada ornong mo. Nagastos ni manong ko, nakadungpar ngamin. Anya? May tantan manen ati panagadal ko. Tapno makapagtrabaho ka kumamot akas kanyak. Day tamot ti talaga aplanok. Ngumawan mo tan pagbayad ko. Sana bali, tulungan ka. Pautangan ka pa'y laang. Tapno makapag-enroll ka. Talaga? Agyaman na ka? Wen, bayadam to, inton makalpas ka. Sayang nga minday ti agundaway. Sige man nga rod, tapno mapana kon ag-enroll. Marisa, plancha to uniform ko. Ibaon nak pa'y laang mo't. Sika kumamot din amano. Nita agreklamo ka pailaan. Amom nga agrubrubuatak. At damot papanak. Plancha kit din. Plancha mon, Marisa. Tatang, mapanak agpa-enroll. Agraraman nga ag-eskwela. No ag-eskwela ka. Asino nga iti katulungan mi kininanang mo ang mga sikaso iti bangkag. Asino ti agpuros kadagiti bunga tinatang. Nangag mo. At damot arapaap ko, tatang. Kun may sa, mas matulungan kayo kininanang no adda sa bali at trabaho. Naglaing kan nga agrason. Kasano ko makatulong ka? Ikak ida iti kwartada. No aglako kayo kininanang mo itinatang, at damot adagos kwartam Oh, nangag mo day ta. Plancha kit din day tayo uniform ko. Tani, maladaw akon. O anya, Marisa, naka-enroll ka matlaang? Wen, ay na, danda ni maibusanak itislat. Naladawak ngamin. Ha? Tapay analadaw ka? Nagadupay ngamin ti inaramid ko iti balay mi. Kasano no ag-eskwela ka? Manumot abulan na talaga anas kan anak ka-concentrate ka Sa anak apa atiw Naskan nga ag-focusak iti dayto nga arapaap ko. Bakit? Apay ngay? Awan moten tay limagasot iti bulsak. Ne, uray sika. Mapukpukawan kamot iti kwarta. Apay, adamot na pukaw a kwartam. Say mapan ko maigatang iti sidaan nakakaisuna kwartak. Awan moten. Ne. Adagal ala dito'y balay May salaang ti suspitsak no asinaw. Ni Junior. Tila pagpabasulam mait. Ada trabaho ni Junior. Apay ngagtakaw pa'y laeng. Uray man pa'y ada trabaho na. Ta inumet nga inaom. Apay adi mo pabasulan ni Marisa. Saan ama aramid ni Marisa ti agtakaw? Anya katasaanan. Amumet nga inaldaw ang mapanag-eskwela. Dayta agat ita. Kunakin kwa na asaanin nga agiskwela. Ita, addan paggastusan na iti inaldaw. May mayat ni Marisa a paggastusan ta. Ta sigurado ti masakbayan na. Ngam ni Junior nga artek. Awan lang arudan direksyon ti biyag na. San pa'y lang agnakam. Rabiing, Marisa. Ngam awan pa'y ni Manong mo a Junior. Ay natatang, amuyulatan ano sa dino tinapanan na. Nan, ta cellphone mo man. Awagak man. Agawid tulat ta. Awagak, tanay. Madanaganak. Ang mga no adadakas ang napasamak kenkwana. Siya kunti umawag kan kwa na, tatang. Saan kayong tumanin nga agkin na awatan? Ta saan mo amangag ti sa una iti cellphone? Hello? Hello? Oh, Manong. Sa dino ti ayan mo? Apay adam damagam. Madanagan ni tatang kan ka. Daag dito'y birthday ti barkadak. Sa dino day ta? Adayo dito'y. Agawid ka kanun. Tani saan ang makaturog ni tatang? Nagkulit kan. Jack pa'y kaya ti agawid. Bye. Oh, anya ti kuna ni Manong Mau. Di na kano kaya ti agawid, tatang. Ang rabiin. Delikado di tadalan. Sa dino kano ti ayan na. Di namat kayat nga ibaga. Kun uray ibaga na, kuna na nga adayo. Surutin nyo? Katuan Pagluganan nyo kumangay. Di arkila ag de tricycle ti karuba ano kasapulan. Unay kat apa nang ipatig yun, iti paborito yung anak, tatang. Ay, ada ka di kwartam dita. Kurang dito itad ko a kwarta ni Marisa ang mapanag-eskwela. Pangalak nga iti kwartak.
Kano na pa mo mainala dya pensyon mo, idi kalman? Ibagam kay ni Marisa, sumardengan iti panagadal na. Nagdakkel ti gastos nan. Nagagat nga agi eskwela, ibagam kit din asumardang. Nanang, agad di agsingsingir iti motor ni Manong Junior. Ibagam ngawan pa'y ni Junior. Ada nga ta na urnong na napagbayad na iti motor na. Inakbayadan. Punakman no ko na ngawan kwartam. Yururay ko nga rod iti agsingir iti motor ni Junior. Kakaiso na a pensyon nyo, tatang. Pagbayad nyo iti motor na. Papapanan nga iti sweldo na. Dandanikan malpas, Marisa. Wen nga ron. Ay na, excited ako nga graduate si ka. Asino kumati saan nga ma-excite? Ay na, makapagtrabaho ak matlaangan. Mabayad akong di utang ko ken ka. Imbaga akong iti manager mi at dandanikan makalpas. Iso asiguradon to ti trabaho. Ay na, agyaman akan ka, friend. Wan rumbang laang ag tinulong ta. Nay, Junior, kapitpitak mo't na motor mo asimbang pahit. Napnapa namanin, aya. Awan. Ay, nabarkat ka manan. Ay, wasyo nga man kit DJ motor ko, tatang. Usarak inton bigat. Naidiritsyo agit din ije kapitakan itay. Imbagtasan ka na ano? Ay, gas-gas lang da ito. Ay, unay ka na ya, Junior. Di ka lagnaknakam. Ay, bugwaman kit din ito sakak akapit-pita. Sakpay alaklakayan ti ibaon mo. Ay, sige kit din. Tanay, diyak makabango. Nabanuga ka. Paragsakan ang anak ko, ta nakagraduar ka matlaangan iti kursom. Wen nanang. Apay ada kayo lang ang timay. Ayan ni tatang. Napan ija bangkag. Mas pinili na pa'y timapan ije bangkag. Ngam ti umatendar iti graduation ko. Sana bali anak, tada akmat. Inig ka nakgayam ni tatang mao iti pinagpasahik nga imay. Rumbang laang tapno sa anak nga agladingit itata graduation ko. Happy graduation! Ay na, kunak no saan kan ama ko, my friend. Mabalin ka di asaan? Katada regalo kan ka? Agsagana kan. Agmarcha kayon. Ikandak iti kwarta, wano saan? Manon titawan mo, Junior. Aging gaita, agdawdawat ka pa'y lang iti kwarta kada kami kininanang mo. Awan nga rod kwarta ka. Papapanan ti sweldom, iti bisom. Ni ading mo Marisa, mayaten ti trabaho na. Tumultulungan kada kami. Angam sika latta ti problema me. Ikandak, wano saan? Saan da kan nga ikan? Marwam kan? Di saan lang? At addasan ka nga agnakam, no itad mi amin, nga ultimo paggatang mo, iti arak mo. Tatang, nanang, kitaan nyo man, uray saan kayon nga agtrabaho dito'y bangkag. At damot latta matangdanan tayo nga agbangkag. Ay, kasano ko mama kapag trabaho kami, ngay ka ni tatang mo ka nakapsot kami. Uray kayat ko ti agbangkag, ngamjakon ka ba ilan? Manangdan tayo latan, tatang. Daytoy ti insagsaganaak idi, iso anagadalak. Ay, maawatan mi itaan, anak ko, dagiti plano mi day. Amok nga min adumtang ti panawan nga agkapsot kayo. Kan saan mat nga agnanayon adituyak bangkag nga trabaho, tadamat arapaap ko. Mumiday ta, anak ko. Angam ni manong mo, Junior. Kakasi ti biyag na. Tamalaksaid nga awan apulos plano na itibiyag. Awan pa'y urnong na. Agnanayon sa lata na kasday na. Agaramid tayo iti nasayaat para iti masakbayan tayo. Tawan sa baling agnumar, no di, datayo mutlaeng amismo.
Papagayam, ditan tinagibusan, ti may sapay, apakasaritaan. Ana itampok, diti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.